Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Resep Tradisional Bunda. Kali ini kita akan membuat minuman untuk mengatasi batuk kering. Bahan-bahan yang perlu disiapkan: 1 buah jeruk nipis, 1 batang serai, 1 jempol jahe, 1 sendok makan madu, dan segelas air putih. Cara membuatnya, pertama-tama kita iris terlebih dahulu jahenya. Jadi kita iris tipis-tipis ya. Jadi selain diiris, kita juga bisa menggeprek jahe dan serai ini ya. Jika tidak ingin diiris tipis, kita bisa menggepreknya. Kemudian serai kita iris tipis juga seperti jahe tadi. Setelah kita iris tipis seperti ini, kita tinggal memasaknya ya dengan segelas air putih ini. Sekarang kita siapkan panci untuk merebus. Kemudian kita masukkan segelas air yang tadi telah disiapkan. Kita masukkan irisan jahe dan serai. Kemudian kita masak ya. Jadi kita masak jahe dan irisan serai tadi hingga mendidih dan warnanya berubah ya. Di sini kita lihat airnya sudah mulai mendidih ya. Jadi kita tunggu sampai airnya mendidih. Jadi air rebusan ini sangat bermanfaat untuk mengatasi batuk kering, apalagi di cuaca saat ini ya. Jadi ini sangat cocok kita minum pada saat kita mengalami batuk kering. Setelah mendidih, kita matikan kompornya. Kita tunggu sampai hangat ya, kemudian kita saring. Setelah air rebusan tadi hangat, kita tinggal saring ke dalam gelas. Kita iris terlebih dahulu jeruk nipisnya. Kemudian kita masukkan ke dalam gelas. Jadi kita peras ya jeruknya.
kita peras semuanya. Setelah kita peras jeruknya, kita tambahkan 1 sendok madu. Kemudian kita aduk ya. Ini rasanya enak sekali ya. Jadi kita aduk hingga jeruk dan madunya tercampur. Ya, jadi ini minumannya sudah jadi ya. Jadi saya coba dulu ya minumannya. Rasanya enak, apalagi diminum saat hangat-hangat ya. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba. Dan sampai jumpa pada video selanjutnya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Terima kasih.